Suleymaniya meshiti aqıl hám iyman menen minsiz dárejede qurılǵan. Bul Osmaniyler qurıwshılıǵınıń eń biyik aqılıy shoqqısı hám ullı qurıwshı Mimar Sinannıń eń jetik dóretiwshiliginiń biri. Meshit 16-ásirde Sultan Sulaymannıń buyrıǵı menen qurılǵan. Mimar Sinan Suleymaniyanı qurıwdan aldın Aya Sofiyanı jıllar dawamında úyrengen. Ol Aya Sofiya gúmbezleri neshe ásirler dawamında nege qulap túspegenin, qanday etip awırlıq diywallarǵa bólistirilgenligin, dawıs qanday háreketlenetuǵının tereń izertlep analiz qılǵan. Sinannıń maqseti Aya Sofiyanı tákirarlaw emes, al odan da minsiz etip qurıw sheshimin jaratıw edi. Sol sebepli Suleymaniya jeńilirek, turaqlı hám injenerlik tárepten anıq esaplanǵan imarat bolıp shıqtı. Suleymaniyadaǵı ayırım kolonnalar qádimgi Rim hám Vizantiya dáwirlerine tiyisli. Mimar Sinan olardı ataylap isletken, sebebi bul taslar ásirler dawamında ózin sınawdan ótkergen, olardıń shıdamlı ekeni ispatlanǵan. Bul kolonnalar házirgi kúnge shekem aylanıwı hám bekkem turıwı Sinannıń materiallardı durıs tańlaǵanın kórsetedi. Mimar Sinan óz shákirtlerine xat qaldırǵan hám imarattı qanday etip remont qılıwdı aldınnan oylaǵan. Qaysı jerdi ashıw kerekligi, qaysı element bekkemleniw kerekligi, qanday usılda jumıs alıp barıw kerekligi anıq kórsetilip qaldırılǵan. Suleymaniya ishinde arnayı hawa aylanıw sisteması bar. Íssılıq hám parlasıw tábiyiy ráwishte shıǵıp ketedi. Gúmbez exonı joq etetuǵın etip qurılǵan. Sol sebepli meshitte imam ásten sóylese de, hár bir múyeshinen dawısı anıq esitiledi. Bul 16-ásir ushın úlken ilimiy jetiskenlik esaplanadı. Suleymaniya meshiti Aya Sofiyadan úyrenip, onnan da minsiz dárejede qurılǵan imarat. Bul jerde hár bir tas aqıl menen, hár bir sızıq keleshekti oylap jaylastırılǵan. Bul videoda kórip turǵan oń jaqta jaylasqan imarat Suleymaniya, ortada jaylasqan Sultan Suleymannıń qábiri bolıp, onıń tóbesindegi kishkene qara tas Kabadan alıp kelingen qara tas bolıp esaplanadı hám shep jaqta Húrrem Sultannıń qábiri jaylasqan. Bul videoda Mihrimah Sultan, Sultan Suleyman xan hám Húrrem Sultannıń qábirlerin kórseńiz boladı.